Karua ni vola i Samuela, wase 11. Ia ni sa oti na yabaki, ka sa yaco na gauna era sa dau lako yani kina ki na ivalu ko ira na tui, sa talai Joapi ko Tevita kei ira vata kaya na nona tamata, kei ira kece ga na Isireli. A ra sa vakacacani ira na luve i Amoni, ka buku na druadrua mai Rapa, a sa tiko ga mai Jerusalemi ko Tevita. Ia ena yakavi sa tu cake ko Tevita mai na nona imocemoce, ka laki gade e dela ni vale ni tui. A sa raica ko koya mai na dela ni vale e dua na yalewa sa sisili tiko, a sa mata vinaka sara na yalewa. A sa talaki ko Tevita me taroga na yalewa. A sa kaya e dua, sa sega li ni luve i Iliami ko Pacisepa, na wati Uraia na Itaiti? A sa tala eso na tamata ko Tevita, ka kauti koya mai. A sa lako mai vua ko koya na yalewa, a sa moce vata kaya ko koya, ni sa vakasavasavataki ko koya mai na nona qeleqelewa. A sa lesu tale ki na nona vale. A sa bukete mai na yalewa, ka sa talaki ka tukuna vei Tevita, ka vaka, Au sa bukete. A sa talaki vei Joapi ko Tevita, ka vaka, Mo talai Uraia mai vei au, o koya na Itaiti. A sa talai Uraia vei Tevita ko Joapi. Ia ni sa lako mai vei koya ko Uraia, sa tarogi koya ko Tevita, Se vakaevei ko Joapi? Sa vakaevei ko ira na tamata? Ka vakaevei na ivalu? A sa kaya vei Uraia ko Tevita, Mo lako sobu ki na nomu vale, ka vuia na yavamu. A sa lako tani mai na vale ni tui ko Uraia. A sa kau yani vua e dua na ivotavota kakana mai vua na tui. A sa moce vata kei ira kece ga na tamata ni nona turaga ko Uraia mai na katuba ni vale ni tui, ka sega ni lako sobu ki na nona vale. A ra sa tukuna vei Tevita, ka vaka, Sa sega ni lako sobu ko Uraia ki na nona vale. Sa qai kaya vei Uraia ko Tevita, O a sega ni lako vakayawa mai? A cava ko a sega ni lako sobu kina ki na nomu vale? A sa kaya vei Tevita ko Uraia, Sa tiko na kato kei ira na Isireli kei ira na Juta ena vale vakacevaceva, kei na noqu turaga ko Joapi, kei ira na nona tamata na noqu turaga, era sa tiko wale ena qele. Meu qai lako beka ko i au ki na noqu vale, ka kana, ka gunu, ka moce kaya na watiqu? Me vaka ko ni sa bula ko i kemuni, a sa bula na yalomuni, au na sega ni kitaka na ka oqo. A sa kaya vei Uraia ko Tevita, Mo tiko tale mada oqo edaidai, ia ena mataka au na talai iko yani. A sa tiko ga mai Jerusalemi ko Uraia ena siga koya kei na mataka. A sa kacivi koya ko Tevita, a sa kana ka gunu ko koya e matana. A sa vakamatenitaki koya ko koya, ia ena yakavi sa curu yani me laki koto e nona imocemoce kei ira na tamata ni nona turaga, ka sega ni lako sobu ki na nona vale. Ia ena mataka sa vola ko Tevita e dua na ivola vei Joapi, a sa solia vei Uraia me kauta vua. A sa vola vakaoqo ena ivola, Dou lesi Uraia me laki donuya na tikina ki liu, sa katakata kina na ivalu. Ia dou qai suka tani vua, me moku mate ko koya. Ia ni sa kaba tiko na koro ko Joapi, sa lesi Uraia ki na tikina sa kila era sa tiko kina na tamata qaqa. A ra sa curu mai na lewe ni koro ka veivala kei Joapi. A sa bale eso vei ira na tamata i Tevita, ka mate tale ga ko Uraia na Itaiti. A sa talaki ko Joapi ka tukuna vei Tevita na itukutuku kece ga ni valu. A sa vakaroti koya sa tala ko koya, ka kaya, Ni ko sa tukuna vakaoti vua na tui na itukutuku ni valu, kevaka sa tubu na cudru ni tui, a sa kaya vei iko ko koya, A cava dou a toro voleka kina ki na koro mo dou veivala? Dou a sega beka ni kila era vanavana mai na dela ni bai? O cei beka ka vakamatei Apimeleki na luve i Jerupeseci? Sa sega beka ni dua na yalewa ka biuta sobu na tiki ni vatu ni varasila mai na dela ni bai, ka sa lutuki koya, a sa mate kina mai Tipesi? A cava dou a toro voleka kina ki na bai? Mo qai kaya, Sa mate tale ga na nomuni tamata ko Uraia na Itaiti. A sa lako yani ko koya ka talai, ka lako mai ka tukuna vei Tevita na ka kece ga sa talai koya kina ko Joapi. A sa kaya vei Tevita ko koya ka talai, Era sa gumatua mada vei keimami ko ira na tamata, ka curu mai vei keimami ki na veiwere. Ia keimami qai cici muri ira ka yaco ki na isogo ni matamata ni koro. A ra sa vanai keimami na nomuni tamata ko ira na dauvavana mai na dela ni bai. A sa mate eso vei ira na nomuni tamata na tui. sa mate tale ga na nomuni tamata ko Uraia na Itaiti. A sa kaya ko Tevita vei koya sa talai, Mo vosa vaka oqo vei Joapi, me kakua ni ca vei iko na ka oqo, ni sa kana loa na iseleiwau. Mo vakaukauwataka na nomuni valu ki na koro, ka vukica, ia mo vaqaqataki koya. A sa rogoca na wati Uraia ni sa mate ko Uraia na watina, a sa tagicaka kina na watina. Ia ni sa oti na gauna e yasovaka kina na watina, sa talaki ko Tevita ka kauti koya ki na nona vale. A sa qai watina ko koya, ka vakasucuma vua e dua na luvena tagane. A sa ca e na mata i Jiova na ka sa cakava ko Tevita. Wase 12. A sa talai Necani vei Tevita ko Jiova. A sa lako vua ko koya, ka kaya vua, Sa tiko e na dua na koro e lewe rua na tamata, e dua sa vutuniyau, ka dua sa dravudravua. Na tamata vutuniyau sa levu sara na nona qele ni sipi kei na nona qele ni bulumakau. Ia sa sega vua na tamata dravudravua e dua na ka, e dua wale ga na lami yalewa lailai, ka volia ko koya, ka dau vakania, a sa tubu cake kaya kei iratou tale ga na luvena. Sa kania e so na tiki ni kena, a sa gunu mai na mena bilo, a sa koto e lomaserena. A sa tautauvata vua kei na dua na luvena yalewa. A sa lako vua na tamata vutuniyau e dua na tamata sa lako tu, ia sa sega ni taura ko koya e dua na nona sipi se na nona bulumakau, me vakarau vua, sa taubale voli ka sa lako mai vua. Ia sa taura na nona lami na tamata dravudravua, ka vakarautaka me kena na tamata sa lako mai vua. A sa waqa vakalevu mai na cudru i Tevita vua na tamata. A sa kaya vei Necani, Me vaka sa bula ko Jiova, sa dodonu me mate na tamata ka cakava na ka oqo. Ia ena sauma vakava na lami ni sa cakava na ka oqo, ka ni sa sega vua na loloma. A sa kaya vei Tevita ko Necani, Sa i kemuni ga na tamata ko ya. Sa vosa vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, Kau a lumuti iko mo nodra tui na Isireli, ia kau a vakabulai iko mai na liga i Saula. Au a solia tale ga vei iko na nona vale na nomu turaga, kei iratou na wati nomu turaga ki na lomaseremu. Au a solia tale ga vei iko na nodra mataqali na Isireli kei ira na Juta. Ia kevaka sa lailai ko ya, kau na vakaikuritaka vei iko na ka vaka kei na ka vaka. A cava ko sa beca kina na vosa i Jiova mo cakava na ka ca e matana? Ko a vakamatei Uraia na Itaiti ena iseleiwau, ka kauta na watina me watimu, ka vakamatei koya ena nodra iseleiwau na luve i Amoni. Ia oqo, ena sega kina ni yali mai na nomu vale na iseleiwau, ka sega ni mudu, ni ko sa beci au, ka kauta na wati Uraia na Itaiti me watimu. Sa vosa vakaoqo ko Jiova, Raica, kau na vakatubura vei iko na ca mai na nomu vale, ia kau na kauti iratou na watimu e matamu, ka solia vua na wekamu, ia ena moce vata kei iratou na watimu ko koya ena mata ni siga oqo. Ko a cakava vakavuni ko iko, ia kau na cakava na ka oqo e matadra kece ga na Isireli kei na mata ni siga. A sa kaya vei Necani ko Tevita, Au sa cala vei Jiova. A sa kaya vei Tevita ko Necani, Sa kauta tani na nomuni ivalavala ca ko Jiova, ko ni na sega ni mate. Ia kemuni sa vakavuna me ra vosa vakacaca ko ira na meca i Jiova ena vuku ni ka oqo, sa na mate vakaidina tale ga na luvemuni sa sucu. A sa lako yani o Necani ki na nona vale. A sa vakayaco mate ko Jiova vua na luve i Tevita, ka vakasucuma na wati Uraia, a sa malumalumu sara. A sa vakamasuta na Kalou ko Tevita ena vuku ni gone, a sa lolo ko Tevita ka curu, ka koto ena qele ka siga mai. A sa ia ko iratou na qase ni nona vale ka laki tu vua me ra vakaduria cake mai na qele, a sa bese ko koya ka sega ni kana vata kei ira. Ia ena kena ikavitu ni siga sa ciba na gone. A ratou sa rere ni tukuna vei Tevita ko ira na nona tamata ni sa mate na gone. Ni ratou sa kaya, Raica, ni sa bula tiko na gone edatou a vosa vua, ka sega ni vakarogoca na nodatou vosa ko koya, ena vakaevei na nona rarawa, ni datou sa tukuna vua ni sa mate na gone? Ia ni sa raica ko Tevita eratou sa vakasolo kakana ko iratou na nona tamata, sa qai kila ko Tevita sa mate na gone. A sa taroga vei iratou na nona tamata ko Tevita, Sa mate na gone, ne? A ratou sa kaya, Sa mate. Sa qai tu cake mai na qele ko Tevita, ka sili, ka lumu, ka vakaisulutaki koya ena isulu tani, ka laki curu ki na vale i Jiova, ka lotu. Sa qai lako ki na nona vale. Ia ni sa vaka me kana, sa kau vua na kakana, a sa kana ko koya. Eratou sa qai taroga vua ko iratou na nona tamata, A cava na ka oqo ko ni sa cakava? Ni sa bula tiko na gone, ko ni a lolo ka tagi e na vukuna. Ia ni sa qai mate na gone, ko ni a tu cake ka kana. A sa kaya ko koya, Ni sa bula tiko na gone, ka'u a lolo ka tagi, ni'u a kaya, O cei e kila se na lomani au ko Jiova, se segai, me bula na gone? Ia ni sa qai mate ko koya, me'u qai lolo e na vuku ni cava? Au sa rawata li me'u kauti koya tale mai? Au na lako ga vua, ia ko koya e na sega ni lesu mai vei au. A sa vakacegui Patisepa na watina ko Tevita, ka curu vua ka moce kaya. A sa vakasucuma ko koya e dua na gone tagane, a sa vakayacani koya ko Solomoni. A sa lomani koya ko Jiova. A sa talai Necani na parofita ko koya, ka vakatoka na yacana ko Jititia, ko sa lomani vei Jiova e na vuku i Jiova. Ia sa vala tiko ko Joapi kei Rapa ka nodra na luve i Amoni. A sa rawa na koro turaga ko ya. A sa tala e so na tamata vei Tevita ko Joapi ka kaya, Au sa kabai Rapa, ka rawa na koro ni veiwai. Ia mo ni vakasoqoni ira vata na tamata sa vo, ka me buku na druadrua ni koro, ka rawa, de'u sa rawa na koro ko i au, a sa vakatokai e na yacaqu. A sa vakasoqoni ira vata na tamata kece ga ko Tevita, ka lako ki Rapa, ka ia kina na ivalu, ka rawa. Sa luvata na nona isala vakaturaga mai vua na nodra tui, na kena bibi e dua na taledi koula, ka tu kina na veivatu talei eso. A sa vakaisalataki kina ko Tevita, a sa kauta yani na itoki ni valu mai na koro, e dua na ka levu sara. A sa kauti ira yani na tamata sa tiko kina, ka cudruvi ira e na ivaro, kei na kadrukadru aironi ni were, kei na matau aironi, ka lesi ira ki na cakacaka ni vatubuli. A sa cakava vakakina ki na nodra koro kece ga na luve i Amoni. A sa lesu tale ki Jerusalemi ko Tevita kei ira kece ga na tamata. Wase 13. Sa oti oqo, sa dua na gane i Apisalomi, na luve i Tevita, sa mata vinaka, na yacana ko Tema. A sa domoni koya ko Aminoni, na luve i Tevita. A sa rarawa ko Aminoni, ka tauvimate kina e na vuku i Tema na ganena, ni sa gone yalewa ko koya. Ka sa nanuma ko Aminoni ni sa dredre me cakava vua e dua na ka. A sa dua na itau i Aminoni, na yacana ko Jonatapi, na luve i Semea, na tuaka i Tevita. Ia sa tamata qaseqase ko Jonatapi. A sa kaya vua, A cava ko sa yago ca kina vakaoqo e na veisiga, o iko na luvena na tui? O na sega beka ni tukuna mai vei au? A sa kaya vua ko Aminoni, Au sa domoni Tema, na gane i Apisalomi na taciqu. A sa kaya vua ko Jonatapi, Mo davo sobu e na nomu imocemoce ka vaka ko sa tauvimate. Ia ni sa lako mai me raici iko ko tamamu, mo kaya vua, Me lako mada mai ko Tema na ganequ, ka vakani au ka cakava na kakana, ni'u raica tiko, ka me'u kania mai na ligana. A sa koto sobu ko Aminoni, ka vaka ni sa tauvimate. A sa lako mai me raici ko koya na tui. A sa kaya vua na tui ko Aminoni, Me lako mada mai ko Tema na ganequ, ka bulia e mataqu e rua na keki, me'u kania mai na ligana. A sa talaki ki vale vei Tema ko Tevita ka kaya, Mo lako mada ki na vale i Aminoni na ganemu, ka caka kena. A sa lako ko Tema ki na vale i Aminoni na ganena. Ia sa davo koto ko koya. A sa kauta na madrai droka ko koya, ka na tuka, ka bulia e matana e so na keki, a sa tavuna na keki. A sa kauta na tavuteki ka sovara e matana. A sa bese ni kana ko koya. A sa kaya ko Aminoni, Me lako tani vei au ki tautuba na tamata kece ga. A ra sa lako tani ki tautuba na tamata kece ga. A sa kaya vei Tema ko Aminoni, Mo kauta mai ki loqi na kakana, me'u kania mai na ligamu. A sa taura ko Tema na keki sa cakava ko koya, ka kauta ki loqi vei Aminoni na ganena. Ia ni sa kauta vua ko koya me kania, sa tauri koya ko koya, a sa kaya vua, Me daru moce vata na ganequ. A sa kaya vua ko koya, Me kakua na ganequ, mo kakua ni vakacacani au, ni sa sega ni dau caka vakaoqo e Isireli, mo kakua ni kitaka na ka lialia oqo. Ia ko i au, ka'u na biuta ki vei na qau irogo ca. Ia ko iko, ko na vaka e dua vei ira na lialia e Isireli. Ia oqo, mo vosa mada vua na tui, ni na sega ni bureitaki au vei iko ko koya. Ia sa sega ni via vakarorogo vua ko koya, ka ni sa vakaukauwa ka malumalumu ko koya, sa rawai koya ka vakacacana. A sa qai cati koya vakalevu sara ko Aminoni, ka sa levu cake na nona cati koya, ka lailai na nona domoni koya e liu. A sa kaya vua ko Aminoni, Tu cake mo lako yani. A sa kaya vua ko koya, Me kakua, sa levu na kena ca na ka oqo ni ko sa talai au yani, ka lailai na ka tani koya ko a cakava vei au. Ia sa bese ko koya ni rogoci koya. Sa qai kaciva na nona tamata ka dau qaravi koya, ka kaya vua, Mo kauta tani na yalewa oqo ki tautuba, ka vakitaka vua na isogo ni katuba. A sa vakaisulu ko koya ena isulu veivolavolai, ni ra sa dau vakaisulu vaka kina na luve ni tui era sa gone yalewa. A sa kauti koya tani ki tautuba ko koya na nona tamata, ka vakitaka vua na isogo ni katuba. A sa kaburaka ki uluna na dravusa ko Tema, ka dresulaka na nona isulu veivolavolai sa vakaisulu kina. A sa tabaka na uluna ena ligana, ka lako voli, a tagi tiko. A sa kaya vua ko Apisalomi na ganena, Sa tiko vata kei iko ko Aminoni na ganemu, se segai? Ia mo kakua ga ni tukuna na ganequ, a ganemu ga ko koya. Mo kakua ni rarawa ena ka oqo. A sa tiko vakadawai ko Tema ena vale i Apisalomi na ganena. Ia ni sa rogoca na ka kece ga oqo ko Tevita na tui, sa cudru vakalevu. Ia ko Apisalomi sa sega ni vosataka na ka vinaka se na ka ca vei Aminoni, ni sa cati Aminoni ko Apisalomi, ni sa vakacacani Tema na ganena. Ia sa oti e rua na yabaki, sa qai tiko vei Apisalomi e so na tamata dauveikoti sipi mai Peali-asori, koya sa voleka kei Ifireimi. A sa soqoni iratou vata kece ga na luvena tagane na tui ko Apisalomi. A sa lako vua na tui ko Apisalomi ka kaya, Raica, sa tiko vei au na nomuni tamata e so, na tamata dauveikoti sipi. Mo ni lako vata kei au na nomuni tamata, ko i kemuni na tui, kei ira tale ga na nona tamata. A sa kaya vei Apisalomi na tui, Me kakua ga na luvequ, me keitou kakua mada ni lako ko i keitou kece ga, de keitou sa rui vakawacataki iko. A sa cikevi koya, ia sa sega ni via lako. Ia sa vosa vakalougatataki koya ga. A sa kaya ko Apisalomi, Ia kevaka e segai, me lako mada kei keitou ko Aminoni na tuakaqu. A sa kaya vua na tui, A cava me lako kina kei iko ko koya? A sa cikeva ko koya ko Apisalomi. A sa soli Aminoni kina na tui kei iratou kece ga na luvena, me ratou lako vata kaya. A sa vakarota ko Apisalomi vei ira na nodra cauravou ka kaya, Dou raica mada ni sa marau na yalo i Aminoni ena waini, ka niu sa kaya vei kemudou, Dou mokuti Aminoni, dou qai vakamatei koya. Kakua ni rere niu sa vakarota vei kemudou, mo dou yalodoudou ka qaqa. A ra sa kitaka vei Aminoni ko ira na tamata i Apisalomi me vaka sa vakarota ko Apisalomi. Eratou sa qai cavutu ko ira kece ga na luvena na tui, ka ra vodoka na nona meule na tamata yadua ka dro. Ia ni ratou sa lako tiko ena sala, sa yaco vei Tevita na irogorogo, ka vaka, sa mokuti iratou kece ga na luvena na tui ko Apisalomi, a sa sega ni vo e dua vei iratou. Sa qai tu na tui ka dresulaka na nona isulu ka davo ena qele. A ra sa tu kece ga na nona tamata, ka sa dresulaka tu na nodra isulu. A sa vosa ko Jonatapi na luve i Semea, na tuaka i Tevita, ka kaya, Me kakua ni nanuma ko koya na noqu turaga, ni sa vakamatei ko iratou kece ga na cauravou na luve ni tui. Ko Aminoni duadua ga sa mate, ni sa nakita na ka oqo ko Apisalomi mai na siga ka vakacacani Tema kina na ganena ko koya. Ia oqo, me kakua ni rarawa kina ko koya na noqu turaga na tui, ka vaka, eratou sa mate tu ko iratou kece ga na luvemuni na tui, ni sa mate duadua ga ko Aminoni. A sa dro ko Apisalomi. Ia sa tacake na cauravou, sa vakatawa ka rai voli, ka raica, sa lewe vuqa na tamata era sa lako tiko mai ena sala ena yasayasa ni ulunivanua ki Dakuna. A sa kaya vua na tui ko Jonatapi, Raica, eratou sa lako mai na luvena na tui, me vaka kau a kaya na nomuni tamata. Sa i koya ga. Ia ni sa vosa oti, raica, eratou sa tadu mai na luvena na tui, a ratou sa tagi yaso. Ia na tui tale ga kei ira kece na nona tamata, era sa tagi na tagi levu sara. A sa dro ko Apisalomi ka lako vei Talimei na luve i Amiute, na tui Kesuri. A sa tagicaka na luvena e na veisiga ko Tevita. A sa dro ga ko Apisalomi ka lako ki Kesuri. A sa tiko mai kea ka yabaki tolu. A sa gadreva ko Tevita na tui me lako yani vei Apisalomi, ni sa vakacegui e na vuku i Aminoni, ni sa mate ko koya. Wase 14. A sa kila ko Joapi na luve i Seruaia ni sa gole vei Apisalomi na yalona na tui. A sa talaki ki Tikoa ko Joapi, ka kauta mai kina e dua na yalewa vuku, ka kaya vua, Mo vakataka mada e dua sa yasovaka na mate, ka mo laki tabui sulu, ka mo kakua ni lumuti iko e na waiwai. Ia, mo vakataka na yalewa sa yasovaka vakadede na mate. Ia mo lako vua na tui, ka vosa vakaoqo vei koya. A sa vakavulica vua na vosa ko Joapi. Ka ni sa laki vosa vua na tui na yalewa ni Tikoa, sa cuva e matana ki na qele, ka vakarokoroko, ka kaya, Mo ni veivuke na tui. A sa kaya vua ko koya na tui, A cava sa yacovi iko? A sa kaya ko koya, Sa dina niu a yada ko i au, sa mate na watiqu. Ia ka le rua na luvequ tagane na nomuni vada, rau a veivala e na were, a sa sega e dua me tataro, a sa mokuta e dua ko koya na ikarua ka vakamatea. Ia raica, sa tu vakaukauwa ki vei au na nomuni vada na mataqali taucoko, ka ra sa kaya, Mo ni soli koya mada ka mokuta na tacina me keitou vakamatei koya, me kena isau ni tacina ka vakamatea ko koya. Ia keitou na vakamatea tale ga na itaukei e muri. A ra sa bokoca kina na qilaiso ni noqu buka sa vo tu, ka na sega ni laiva me vo na yaca vei koya na watiqu, se nona kawa e dela i vuravura. A sa kaya vua na yalewa na tui, Mo lako yani ki na nomu vale, ia ko i au ka na lewa e na vukumu. A sa kaya vua na tui ko koya na yalewa ni Tikoa, Me bale vei au na noqu turaga na tui na kena ca, ka me baleta tale ga na mataqali i tamaqu. Ia me kakua ni cala na tui kei na nona itikotiko vakaturaga. A sa kaya na tui, O koya sa vosa vei iko mo kauti koya mai vei au, ena qai sega ni tarai iko tale. A sa kaya na yalewa, Me nanuma mada ko koya na tui na nomuni Kalou ko Jiova, mo kakua kina ni laivi koya sa sauma na dra, me vakalevutaka na veivakarusai de ra vakamatea na luvequ. A sa kaya ko koya, Me vaka sa bula ko Jiova, ena sega ni lutu ki na qele e dua na drau ni uluna na luvemu. Sa qai kaya na yalewa, Meu vosataka mada na nomuni vada e dua na vosa vei kemuni na noqu turaga na tui. A sa kaya ko koya, Mo vosa mai. A sa kaya na yalewa, A cava ko ni sa nanuma kina vakaoqo vei ira na tamata ni Kalou? Ni sa vosataka na ka oqo na tui, sa vaka e dua sa cala. Ni sa sega ni kauta tale mai ko koya na tui na nona sa vakasevi. Ni da na mate vakaidina, ka na vaka na wai sa tasova ki na qele, sa sega ni taloivaki rawa tale. Ia na Kalou sa sega tale ga ni kauta tani na nona bula e dua na tamata. Sa vakararawataka na nona tale mai ko koya ka vakasevi. Ia na ka oqo kau sa mai vosa kina vei kemuni na noqu turaga na tui, ni ra sa vakarerei au na tamata. A sa kaya na nomuni vada, Au na qai vosa vua na tui. Ena kitaka beka na tui na ka sa kerea na nona vada? Ni na rogoca na tui, ka na vakabula na nona vada mai na liga ni tamata sa via vakarusai keirau vata kei na luvequ mai na nona votavota ni Kalou. A sa kaya na nomuni vada, Me vaka mada ni vakacegui na vosa ni noqu turaga na tui, ni sa vaka na agilosi ni Kalou na noqu turaga na tui, me kunea na ka vinaka kei na ka ca. A sa tiko kei kemuni ko Jiova na nomuni Kalou. A sa kaya vua na yalewa na tui, Mo kakua mada ni vunia vei au na ka kau a tarogi iko kina. A sa kaya na yalewa, Me vosa mada mai na noqu turaga na tui. A sa kaya na tui, Sa tu vei iko na liga i Joapi ena ka kece ga oqo se segai? A sa vosa ko koya na yalewa ka kaya, Me vaka sa bula na yalomuni na noqu turaga na tui, sa sega e dua me gole rawa ki na imatau se ki na imawi mai na ka kece ga sa kaya na noqu turaga na tui. Ni sa vakarota vei au ko Joapi ga na nomuni tamata, ka vakavulica vei au na nomuni vada na vosa kece ga oqo. Na nona via vakaduatanitaka na ka koya sa kitaka kina na ka oqo ko Joapi na nomuni tamata. Ia ka sa vuku na noqu turaga me vaka na nona vuku e dua na agilosi ni Kalou, me kila na ka kece ga e vuravura. A sa kaya vei Joapi ko koya na tui, Raica, ka'u sa cakava na ka oqo, mo lako mada, mo kauta tale mai na cauravou ko Apisalome. A sa cuva vakatubaicu ki na qele ko Joapi, ka cuva, ka vakavinavinaka vua na tui. A sa kaya ko Joapi, Sa kila edaidai na nomuni tamata ni'u sa kune loloma e matamuni, noqu turaga na tui, ni sa vakayacora ko koya na tui na vosa ni nona tamata. A sa ia ko Joapi, ka lako yani ki Kesuri, ka kauti Apisalome mai ki Jerusalemi. A sa kaya na tui, Me lesu yani ko koya ki na nona vale, ka me kakua ni rairai vei au ko koya. A sa lesu yani ki na nona vale ko Apisalome, ia sa sega ni rairai vei koya na tui. Ia sa sega e dua vei ira kece ga na Isireli me sa qoroi e na vuku ni nona matavinaka me vakataki Apisalome, mai na qeteqete ni yavana ka cavaraka na buradelana, sa sega ni tikina e ca. Ia ni sa kotiva na uluna, sa dau kotiva; ni sa cava na yabaki, ni sa bibi vua, sa dau kotiva kina. Sa dau vakarautaka na kena bibi ni drau ni uluna, a sa 200 na sikeli, me vaka na ivakarau ni tui. A sa sucu vei Apisalome e le tolu na tagane, ka dua na yalewa, a yacana ko Tema. Sa yalewa matavinaka ko koya. A sa tiko mai Jerusalemi ko Apisalome ka yabaki rua, ka sa sega ni raici koya na tui. A sa talaki ko Apisalome ki vei Joapi, me vakauti koya vua na tui, a sa bese ni lako yani vua. A sa talaki tale vua ko koya, a sa bese ga ni lako yani. A sa kaya vei ira na nona tamata, Raica, sa voleka na were i Joapi ki na noqu tikina, a sa tu kina na nona parile. Dou laki vakama mada. A ra sa vakama na were ko ira na tamata i Apisalome. A sa ia ko Joapi, ka lako vei Apisalome ki na nona vale, a sa kaya vua, Cava era sa vakama kina na noqu were na nomu tamata? A sa kaya vei Joapi ko Apisalome, Raica, ka'u a talaki vei iko ka kaya, Mo lako mai ki ke, me'u talai iko vua na tui, mo kaya, A cava beka ka'u sa lakovi kina mai Kesuri? Sa vinaka cake ke'u a tikotiko ga kina. Ia oqo, me'u raici koya mada na tui. Ia kevaka sa tu vei au na ca, me vakamatei au ko koya. A sa lako vua na tui ko Joapi, ka tukuna vua. A sa kacivi Apisalome ko koya. A sa lako mai ko koya vua na tui. A sa vakacuva na matana ki na qele e na mata ni tui. A sa reguci Apisalome na tui. Wase 15. Sa oti na ka oqo, sa qai vakarautaka vua ko Apisalome eso na qiqi ni turaga ka so na ose, kei na tamata daucici e lewe 50 me liu tiko vua. A sa dau sou e na veimataka ko Apisalome, ka laki tu e na bati ni sala mai na matamata ni koro. Ia ni sa lako mai vua na tui e dua na tamata me lewa na vuku ni dua na ka sa veiletitaki, sa qai kacivi koya ko Apisalome, ka kaya, O cei na koro ko sa lako mai kina? Ia sa kaya, Mai na dua na nodra mataqali na Isireli na nomuni tamata. Sa qai kaya vua ko Apisalome, Raica, sa vinaka ka dodonu na ka ko lako mai kina. A sa sega ni lesia e dua ko koya na tui me rogoci iko. A sa kaya tale ko Apisalome, Me'u lesi mada me'u turaga ni lewa e na vanua me lako mai kina vei au na tamata yadua sa dua na nona ka sa veiletitaki, se dua na ka me lewai. Ia ka'u na lewa vakadodonu vua. Ia ni sa toro mai e dua na tamata me vakarokoroko vua, sa dodoka na ligana ko koya, ka tauri koya, ka reguca. A sa cakava vakaoqo ko Apisalome vei ira kece ga na Isireli era sa lako mai vua na tui me ia na veilewai. Sa qai rawa na yalodra na Isireli ko Apisalome. Sa oti e 40 na yabaki, sa qai kaya vua na tui ko Apisalome, Me'u lako mada me'u vakayacora na noqu bubului, ka'u a cavuta vei Jiova mai Epironi. Ni sa cavuta na bubului na nomuni tamata, ni'u a tiko mai Kesuri mai Siria, ka kaya, Kevaka sa na vakalesui au tale ki Jerusalemi ko Jiova, au na qai qaravi Jiova. A sa kaya vua ko koya na tui, Mo lako e na vakacegu. A sa ia ko koya ka lako ki Epironi. A sa tala eso ko Apisalome me ra lako lo ki na nodra mataqali kece ga na Isireli, me ra kaya, Ni dou sa rogoca ni uvu na davui, dou qai kaya, Sa tui mai Epironi ko Apisalome. A ra sa lako vata kei Apisalome e le 200 na tamata mai Jerusalemi, era sa kacivi. A ra sa lako vakailoa ga, era sa sega ni kila e dua na ka. A sa talatala ko Apisalome me lako mai na nona koro mai Kilo ko Eitofeli, na kai Kilo, na tamata erau dau bose kei Tevita, ka ni sa vakacabora tiko na isoro ko koya. A sa ka tani sara na vere, ni ra sa lewe levu cake tiko ga na tamata era sa vuki vei Apisalomi. A sa lako mai vei Tevita e dua na tamata dautukutuku, ka kaya, Sa golevi Apisalomi na yalodra na Isireli. A sa kaya ko Tevita vei ira kece ga na nona tamata era tiko vata kaya mai Jerusalemi, Tou mai ia, me da dro, ni da na sega ni vakabulai rawa mai vei Apisalomi. Tei kusa rawa me da lako, de vauci keda vakasauri ko koya, vakacacani keda, ka samuta na koro ena iseleiwau. A ra sa kaya vua na tui ko ira na nona tamata, Ni raica, na noqu turaga na tui, ko i keitou na nomuni tamata, keitou na kitaka na ka kece ga ko ni sa vinakata. A sa lako yani na tui, a sa muri koya ko ira kece ga na nona lewe ni vale. A sa laiva na tui e lewe 10 na yalewa eratou watina lailai, me vakatawa na vale. A sa lako yani na tui, a ra sa muri koya ko ira kece ga na tamata, a sa laki tiko mai Peci Meraki. A ra sa lako vata kaya ko ira kece ga na nona tamata, kei ira kece ga na Kereci, kei ira kece ga na Piceli, kei ira kece ga na kai Kaca. Era lewe 600 na tamata era sa muri koya mai Kaca, era sa liutaki koya na tui. Sa qai kaya na tui vei Itei na kai Kaca, Cava ko sa lako tale ga kina kei keda? Mo lesu, ka tiko kei koya na tui, ni ko sa kai tani ko iko, ka sa tiko vulagi wale ga. Au a lako wale ga mai na noa, ia meu vakavuna li edaidai na nomuni veilakoyaki kei keimami? Ia ko i au, au sa lako ki na vanua kau na lako rawa kina. Mo lesu tale, ka kauti ira vata tale kei iko na wekamu, ena loloma kei na dina. A sa vosa vua na tui ko Itei, ka kaya, Me vaka sa bula ko Jiova, a sa bula na noqu turaga na tui, ena tiko na nomuni tamata ena tikina sa tiko kina na noqu turaga na tui, se na bula se na mate. A sa kaya vei Itei ko Tevita, Mo lako tu yani. A sa lako ki tai kadua ko Itei na kai Kaca, kei ira kece ga na nona tamata, kei ira kece ga na lalai era tiko vata kaya. A ra sa tagi vakadomoilevu kece ga na lewe ni vanua, a ra sa lako ki tai kadua na tamata kece ga. A sa lako tale ga na tui ki tai kadua ni so ni wai ko Kitironi. A ra sa lako ki tai kadua na tamata kece ga, vaka ki na sala ki veikau. Ia raica, ko Setoki tale ga kei ira kece ga na Livai era tiko vata kaya, era sa colata tiko na kato ni veiyalayalati ni Kalou. A ra sa tauca sobu na kato ni Kalou, a sa lako cake ko Epaiaca, ka me ra lako tani mada ena koro ko ira kece ga na tamata. A sa kaya vei Setoki na tui, Mo kauta tale yani ki na koro na kato ni Kalou. Ke sa lomani au ko Jiova, ena vakalesui au tale ko koya, meu raica na ka oqo kei na nona vale tale ga. Ia kevaka sa kaya vakaoqo, au sa sega ni vinakati iko, raica, au sa vakarorogo me kitaka vei au ko koya na ka e vinaka vua. Sa kaya tale ga vei Setoki na bete, Ko koya na tui, sa tamata dau rai beka ko iko? Mo lesu vakacegu tale ki na koro, kei rau tale ga na luvemudrau, ko Eimaasi na luvemu, kei Jonacani na luve i Epaiaca. Dou raica, kau na wawa ena buca ni veikau, ka me kau mada mai vei kemudou e dua na itukutuku vei au. A sa kauta tale na kato ni Kalou ki Jerusalemi ko Setoki kei Epaiaca, a rau sa tiko mai kea. A sa cabe cake ko Tevita ena icabecabe ni veiolive, a sa tagi tiko ni sa lako tu. A sa puloutaki tu na uluna, a sa sega ni vakaivava na yavana. A ra sa puloutaka na uludra na tamata kece ga era lako vata kaya. A ra sa lako cake ka tagi lako ga. A sa tukuni vei Tevita, ka vaka, Ko Eitofeli sa tiko vata kei ira era buki vere vata kei Apisalomi. A sa kaya ko Tevita, I Jiova, mo vakalialia mada na ka sa bosea ko Eitofeli. Ia ni sa yaco ki delana ko Tevita na vanua sa dau lotu kina vua na Kalou, raica, sa tava ki koya ko Usai na Ariki. Sa kadresu na nona kote, ka kaburaki tu e uluna na qele. A sa kaya vua ko Tevita, Kevaka ko sa lako vata kei au, ko na bitaki au, ia kevaka ko sa lesu yani ki na koro, ka kaya vei Apisalomi, Kau na nomuni tamata, ko i kemuni na tui. Au sa nona tamata na tamamuni e liu, ia kau na qai nomuni tamata tale ga. Ko na qai vakalewataka na ka e bosea ko Eitofeli ena vukuqu. Ia sa sega li ni tiko vata kei iko mai kea ko i rau na bete, ko Setoki kei Apaiaca. Ia na ka kece ga ko na rogoca mai na nona vale na tui, mo tukuna vei rau na bete, ko Setoki kei Apaiaca. Raica, sa tiko vata kei rau mai kea na luvedrau, ko Eimaasi na luve i Setoki ka tagane, kei Jonacani na luve i Apaiaca ka tagane. Ia mo dou talai rau vei au me tukuna na ka kece ga dou na rogoca. A sa lako ki na koro ko Usai na tau i Tevita, a sa lako ki Jerusalemi ko Apisalomi. Emeni.